Yesu watenda sio pasta. Yesu watenda ngambi wasa. Yesu watenda wamikala. Nuno kama tutapile kama kakoma. Wale kidini kore ireke kutoma. Niwetana amaganja watiboma. Wamusanga mamunye iwatukoma. Ulimushabiri hoteli mashataya. Kubitidumi ihamagaye kafaya. Tukuli profile by'umutima wiwe. Sativuka tukore gidishojiwe. Umwita sheri cyane shusho byose celebrate. Yesu wate ari cool akatera fresh. Bibi mana yowe katikanisha kula. Ureta mwere kini mutima kuli mutakula. Ari people, bata nagara. Ndabita people, umwami w'ibisanga. This is Flash TV. We shine to progress.
Lezeta kabala santa kabala. Umami Yesu ageze kwirembo mbega wewe uyuzi tujane canke wewe shaka basitanga Let's go! I tell it all to a bit. I tell it all to a bit. I tell it all to a bit. And I'm a tell it all to a bit. And I'm a man to a bit. Let's go to a bit.
Okay. Ndavuga ati ese hano ndavuga ngo
Ese. Okay, mbere yuko tugenda mumvire erega tugenda ko twagiye ikiyo mugeze kare abateye bandi ubumenyi mugeze niho mumundire twakira uburenganzira dukunda cyane twakoranye indirimbo nyinshi n'uyuhe okay mbere ko cyangwa twese Beats away! Kusikasite! Hallelujah. Glory to God. Imbere yuko aririmba. Hallelujah. Umunsi wa mbere duhura na Big Zoe. Twahuye mpagaze mu ahantu kuri portail. Kubera ko n'uwihagarariye ku mugore. Zanamubona ararengana. Muri izi karitsiye zo muri site nawe yavukiye aho mpakuze ajyanye nakurira ahandi hariya kure kumubonye sinabyemera ko namubonye cyane namubaza ati uri Big Zoe yarumiwe umunsi wa mbere namubona uwo munsi rero nataye nashatse nk'igicu barahamagaye abakizwa umupasiteri ibyo yigishije ntabyo nibuka mugabo rape zavuzwe ndazibuka ibutura zari zambariwe ndazibuka Bongo zari ziriyo ndazibuka ingofero zindukiye inyuma zari ziriyo ndazibuka haleluya none utumaze inoti ziraza gatatu adutera iteka kabana natwe mufashe tumukomera amashyi meza Jesse gira nsubira inyuma kugira mvuge kazoza abahungu muraba duhereye ku batanguye ku bari ngaho bashoye igitanguro gushika kuri abo Imana ni Imana y'ibihe Imana Bibiliya iravuga ngo isezerano rya kera narisazishije izana rishasha ndabinginze natwe bwe n'ishengero ry'u Burundi ntiduhombe isezerano rishasha ku ishengero ry'u Burundi iri ni isezerano ku ishengero ry'u Burundi uba ese tugende oya mimi ko tunasema nani makubizo ka tukire yule fare badufashe ubuhinga bw'ibyo look Twagi ahota tugende ulisa batutugirize group yeah mututugirize bantu bima look okay tugende kasa okay umviriza
mukubarindira twe turagenda tugenda tugaruka yesa umariwa wawundi kwa kumuya kunda n'urukura tsari kwa warukundo yakukunda n'uratsari kwa
makuta ijuka kutuse na choni dunia temowe ingena muta nirisa tini ya meta ninateka umema ni kufile na mkuta mkana no kufile kwa makuta ya kusema sana kime kana mute asika jose asa krisi ya barumira nata kukukundo leleke chana mwenye mwije mukate pageta inama nimeta yupaki hete akuti kumishuto uizi ejutana wana nitebisasi yana nikunyeti mkumani mtuzuki wa pizza ejiti pizza na hawa pizza urukundo mwenye msasa urukundo mwenye ketu mwenye kata ya kama wakalata kama wana nituzikino yana zote ila zunguka Niwetana amaganja batiboma bamusanga mamunye iwanikoma ulimushabiri hoteli mashataya kubitidumi ihamagaye igafaya tukuri profile y'ubuzima wiwe sativuga tukore igigisho kiwe umwidasheri cyane shusho byose ari fresh yesu wanje ari cool agatera fresh n'imana yowe kazikanishavu uratongwereka imutima ukuri gutagura ari big boss baganagara ndabita big umwami w'ibisagara nimumukunda haguruka haga utabirekana kukora mubwira yesu yesu wanje n'umusumbasa yesu wanje n'umwami wese yesu wanje nawe bingana ubone nipo wenye bisite nguibagire ko mfise nouvelle identité sindi umupasta sindi n'umugangsta umwana w'imana na shetani ndamutesa ushaka gatuma tunashika urukundo dukunda nabwo rugira imipaka ni yesu my brother my father my the only ndabona muri yesu uko niteye utazibona yesu nimatetera abazohura na yesu bakoranya abapfumu botene n'abaroti kandi nzane yesu wenda baca kw'amakanzi abapfumu biko abaroti biko batafarawe ibara yambaye imbere ya bose afise inkoni gusa nanjye afise mwemu yera twese tumana wibana nana kimutunga abaratera kwitona tumana wibana nana kimutunga abaratera kwitona ketu wakile patana kimani hunse yesu namufise wakikiyanga ketu wakile patana kimutunga ibara ya papa twese baile patana chini waka baile two for the Son, three for the Holy Ghost. And I go one for the Father, and two for the Son, and three for the Holy Ghost. Oh, and the government ain't no party like the Holy Ghost party, cause the Holy Ghost party won't stop. Ain't no party like the Holy Ghost party, cause the Holy Ghost. Let's go, let's go. Ain't no party like the Holy Ghost party, cause the Holy Ghost party won't stop. Ain't no party like the Holy Ghost party, cause the Holy Ghost party won't stop. Una cosa c'è le cose. Alleluia. Amassimo il giudizio della Mshindi.
Ese oya nta gusigara. Ese turaza gufashanya ino ndirimbo twese hamwe. Imana iherekeza ijambo ryayo mpaka yishikije. Praise God. Hallelujah. Aho yakubwiye uzohagera, aho yagusezeranije uzohabona in Jesus name. Hallelujah. Yohana avuga ngo tubabwira n'ibyo twiyumviye, twiboneye, twikora kureko n'amaboko yacu, ibya jambo ubuzima. Praise God. Yeah.
gishasha nacyo ntibakigura kiba gihejeje kurema. Imana tuyizi nk'umuremyi Elohim, ariko umunsi umwe yaravuze ngo reka tureme umuntu asa natwe, akora natwe. Praise God. Meze nka twebwe, bisigura ngo yashatse kutwinjiza muri ekipe Elohim. Praise God. Yashatse kutwinjiza muri ekipe y'abaremyi. Praise God. Muri ino ndirimbo uve ngaho uremye ikintu gishasha. Sinzi ko wanyumvise, urafise kuko ubwa mbere yari data, ijambo ryayo na mpemu wayo, ariko mw'isezerano rishasha ni data n'umwana. Umwana si Yesu Kristo, Kristo si izina, ni urubyaro. Urwo rubyaro muri Kristo na wewe urimo. Praise God, urimo mu butatu. Ubu urafise uburenganzira bwo gushyiraho ikintu gishasha. Asopra apuskante leishkavaresh leushkanto uvaye utaukitse masopra haskeda muntaliska paliska davare. Ekutabutolitoloshe yao telefone yao nituririmba tutabonye muri komunezi z'ubagiti atitoloshe yao abavuga mu ndimi bavuge mu ndimi.
ijambo ry'Imana ngo